Herkese merhabalar. Bugün sizlere severek kullandığımız Xiaomi 1C vakumlu kablosuz süpürge ile alakalı deneyimlerimizi paylaşıyor olacağız. Biz şarj aparatlarımızı giyinme odamıza monte etmeyi uygun bulduk. Siz de evinizde uygun olan herhangi bir yere vidalayabilirsiniz tüm aparatlarını. Şarj aparatlarını duvara monte etme konusunda kullanım kılavuzundan da yardım alabilirsiniz. 3 kademeli güç seçeneği bulunuyor. Birinci kademede 1 saat, ikinci kademede yarım saat, üçüncü kademede yaklaşık 10-11 dakika kullanabiliyorsunuz. Ben genelde evimi temizlerken ikinci kademede kullanıyorum ve bu da yeterli oluyor. Eğer yere bir şey dökülmüşse ve anlık bir süpürme yapacaksam da birinci seviyede kullanmam yeterli oluyor. Tüm parçalarını takıp çıkartmak çok kolay. Ortadaki düğmelerine basılı tutup çekerek çıkartabiliyoruz. Takarken herhangi bir ekstra bir işlem yapmamıza gerek yok. 2 adet ikisi bir arada fırçası bulunuyor. Bu iki fırçaları ben birçok yerde kullanabiliyorum. Masa üstleri, çekmece içlerinde çok yararlı oluyor, işime yarıyor. Diğer fırçayı da aynı şekilde istediğiniz birçok yerde kullanabilirsiniz. Onun da öndeki fırça seviyesini ortadaki düğmeye basarak ayarlayabiliyorsunuz. Küçük olan akar fırça, halı fırçası. Evdeki ben tüm halıları çok rahat bir şekilde süpürebiliyorum. Sadece halıları değil, yatakları, koltukları, koltuk başlarını birçok yeri çok rahat bir şekilde bununla süpürebiliyorum. Akar başlığı halı, koltuk veya yatak dışında parke veya düz zeminde kullanıma uygun değil. Zaten siz de kullanmaya çalışırsanız göreceksiniz. Çok rahat bir kullanım sağlamıyor. Fırçaları zemine bu açıdan veya parkeye zarar verebilir. Düz zemin başlığını halı olmayan zemin ve parkelerde kullanabiliyoruz. Ayrıca cihaz ıslak zeminlerde kullanılmaya uygun değildir. Toz haznesini boşaltmak çok kolay.
süpürgeyi çalıştırmak için tetik düğmesine basılı tutmanız gerekiyor. Ama bu işlem süpürürken sizi yoracak bir şey değil. Zaten eliniz halihazırda orada bulunduğu için o düğmeyi de ekstradan bir çok yoğun kuvvet uygulamanız gerekmiyor. Ayrıca süpürgeyi zemin üzerinde de gördüğünüz gibi kullanmak çok kolay. Başlığı çok rahat bir şekilde sağa ve sola dönüyor. Evimde kullandığım halılar ince kilim tarzında halılar. Süpürge yüksek kademelerde olduğunda dahi halıyı kaldırmıyor. Bu da çok daha rahat süpürme işlemini gerçekleştirmenize olanak sağlıyor. En yüksek kademede tabii ki vakum gücü çok yüksek olduğu için halı üzerinde süpürmekte birazcık zorluk yaşayabilirsiniz.
Dün biz evimizin temizliğini Xiaomi ile yapmıştık. Fakat ona rağmen yine bugün bu çekim için çıkan tozu görüyorsunuz. Biz bu cihazı almadan önce başka kablolu bir süpürge kullanıyorduk. Fakat hiç yararını görmüyorduk gerçekten. Xiaomi'yi aldıktan sonra ancak evi süpürdüğümüzün farkına vardık. En ince tozları bile çok rahat bir şekilde alıyor.